kangai, a bon nako kakaea buakana nako. Ao ti a bon botaki n te kanganga. Tabutiko te Tia Babaire ae ko karineaki. Ngkana e kona n ibuobuoki te tautaeka bwa ningai te tai ae na toki iai te kanganga aio. Ti aonga n ataia. E rabwa. Te Minita ae ko karineaki. Ko rabwa, ko rabwa te Speaker. I aang nanokawaki n ana kaeka Tia Tei aio bwa akea te kanganga ngkai are Kiritimati. Are boni maiu te bwaawa. Tera te kanganga? E teimatoa ni maiu te bwaawa n te onnaoraki. Iai te kanganga ae tangiroa te onnaoraki? Ao ni bon tibwatibwaaki te iti iaon Kiritimati. E kairua te karaki ae na tuangira naakai te tia tei ae bwa iai te kanganga. E bon teimatoa ni maiu te bwaawa iaon Kiritimati, ma e tiatianaki naba ngkai Banana, Tabakia, London, ma riki te onnaoraki ane boni maiu naba. Ke? Ngkai ae ti waakinna naba ni boni kamaiu. Ao ai tao ngkai ti a kaman mwakuria karaoan te buruki. E a kaman waaki. E nang roko, e a tia n approve, e nang roko, ke? Man te kanganga ngkai, te tia anai tara teuana e a maiu. Ao ngkai te spare part, ngkana e roko te spare part n te wiki ae na roko, e a manga maiu naba ara te 2030. Ti kibaria. Ao e na tounako bwa te wiki ae na roko ke ningai, ao e na manga bon tamaroa te bwaawa n okira naba arona. Ngkai e a okira arona teutana. Ke? I maeka i Tabakia. Ao I kaekaia au koraki i Tabakia. E a maan, ai tebwina uabong ti a mena mate te bwaawa. Ao ngkoa, te 9 te aoa n te ngaina, e mate. I a tuangaki ngkai, ai uabong ao ti a mena mate. Ke? Nanona, I aki ataia bwa e reke ana rongorongo te tia tei. Ngai kaain Kiritimati. I maeka ma kaain Kiritimati, ao anganai te ribooti au koraki i Kiritimati. E a raoiroi te bwaawa. Ma n te koaua ni koaua, e maiu te bwaawa iaon Kiritimati. Ma e babaireaki naba tiatian te bwaawa bwa are iai teuana ae uruaki ngaia te rawawata, e tibwaki. E anganaki moa Banana, ke tao manga London, ke Tabakia. Ma te koraki e tuai mate. Ke e aranaki raraoma. E na tia tei ae karineaki. Ke? Bwa te bwaa ti a anaita are ti anganaki e bon iowawa nakoira te project are anganira. Bwa e anganira te 350 te kVA. Moan te uarereke. Ti a anaita aikai. Ao ti bon un nakoia. A nang uarereke ami ti a anaita aikai. Bwa te matina. I bon uneaki kaain te aio. Nako a kamauna naba aia email. Ao ti tangira te 500 ma arao a taku ti na karokoa te transformer. Ma are e bon mwamwanaira naakai. Ma e ngae ngke e mwamwanaira ma e bon teimatoa maiun te tia anaira ni karokoa ngkai. Akea te kainnano ni Kiritimati. Ke e taku bwa iai ke e tuangai bwa tera te kanganga. Ma ngkai e boni maiu te tia anaita ao bon tobwaaki naba kaain Kiritimati n tiatianaki moa. Ma te wiki aio ma ngkai ke ningai e roko te spare part n are te kauoua n tia anaita ao e a maiu naba. Ma te 50 kVA aio ana kawaira. E na aki raraoma bwa e na roko naba iaon taina inanon moan te ririki naba aio. Tao BTL te kaibuke n ningai, tao Eberi, e a roko. Ma ngkai e na tamaroa te iti, e na aki raraoma. Ko rabwa, Speaker. Ko rabwa te Minita. Kabanean buokan am titiraki, tia tei ae karineaki, e aonga n roko. Ko rabwa, Tia Babaire. Honourable Speaker, n otau te kaeka ao e na taraaki Eberi. Ma I kan kaoka riki au te, bwa tao e aki, N na kabwara bure nakon te Minita ngkana tao e aki ota n te bwai ae taekina. Ma ngai irou e rangi n teretere te bwai ae I kabwarabwara. I aki kangai e mate te bwai, e mate. Ao I bon karaua ni kabwarabwara ae mamate te moan tai teuana 2 te aoa, imwina 3 te aoa, imwina ai 10 tabun te aoa, imwina e a roko ai 20 tabun te aoa, ai uabong, ai tenibong. Ao ti mimi bwa e aera ngke e nang kaokoro aron ara namakin. Ti tebo bwa ngaira ti mena n te abamwakoro aika kakaokoro. Bwa ngai ni maekau iaon Kiritimati ao aio te bwai ae riki. Ma n ana kaeka te Minita ae karineaki bwa ngaia tiaki. Ma N na karaua te taeka. Tao I a boni katikua nakon te ongora bwa antai ae kewe, antai ae aki taekina te koaua. Bwa ngai, ngkana arona bwa I aki taekina te koaua ibukin maten te iti, ibukin maten te iti, ao I a resign naba n te I kabwaka au taeka nakoim te Speaker bwa ti tabo ma aika keweaki. N aron au titiraki ae tabekia n te auti aio, te Tia Babaire. Bwa e nangi ni kaokoro ae kabwarabwara te Minita ma ngai. Ma e aoria. Ti na katikua nakon te ongora. Ao ara kantaninga bwa e na teke nanon ana takete te tautaeka are e na kakioa Ebeye bwa a na bane n roko iti ao n aki matemate. Ko rabwa. Te Minita. Ko rabwa riki te Speaker ae ko karineaki. Are ti boni bane uaia ni maeka i Kiritimati. Ao bane iai ara utu Kiritimati. Ao ti bane n update-naki mai Kiritimati. Ti aki ataia ngkanne bwa antai ae kewe ao antai ae koko. Ke? Ma tao aio ana titiraki mai mwaane ke ngkoa ae matemate. I boni mena ikai ae matemate te bwaawa. I kakoaua, ma e aki totally blackout. Ke? Ao akea te tangiroa tao baike a concern-iki tao kona n roko n atonga bwa te kanganga raoi. Ao e bon still continue maiu te bwaawa. Ke? Ao iai ana kataratara te tautaeka ngkai ao ane mwakuriaki bwa e a reke uruakin te tia naita ke tabeua ane a karaoaki ngkai, ke? E na waeko ni maiu te bwaawa, ke? Ao ngkana iai bwa e boni mwamwanaa te aba ke e uri tiaina. Bwa are ngaia naba I kabi ni mwamwanaa te botannaomata. Ke? Ao ngkai te bwaawa, te ribooti ae tekateka i matara aio n au tabo ni mwakuri. Ngaia angan ana ribooti ae kona n anga. Bwa are ngkana ko taetae ikai, factual. Ke? Ao ti aki kona n taetae ni mwamwanaa te botannaomata bwa ngaia naba te I-Kiritimati ae I tangiroa naba te iti bwa e na maiu raoi iaon Kiritimati n taai nako. Ma I tuangia au tia mwakuri, uringa te onnaoraki bwa e na aki mamate. E kakawaki arei. Ma n tiana te bwaawa bwa e maiu moa ia, e na bwakara. Ke? E reke te maiu. Ma I kona ni kangai, ti ke e a bon total blackout Kiritimati. Ma I bon kaotia, e aki total blackout. Kanga tein ana karaki teuaei, e total blackout Kiritimati. Ma definitely e aki. E boni maiu te bwaawa, ma e a tianaki. E aera antai ae mwamwanaa te aba? Ngaia, e mwamwanaa te aba. Ko rabwa, Speaker. Ko rabwa te Minita n am kaeka. Ao ti tabe mai nora baim te Minita n te Transport. E anganiko te floor. Ko rabwa Speaker, I ti kan kauringko bwa are kanga I katabeka n te otabeu. Ae a bon nakon te Speaker. Ko rabwa. Ngai, ao ngai I a tia n rarei n anga te interruption te Minita n te, are tabena iaon te otabeba te bong aio, te tabena are kamotirawa te auti, ao I a kamotirawa te auti ni karokoa manga te aoa 10 n te moaningabong, ningabong. Titiraki ake a aki bane ngkai a na toka n te moaningabong, a na toka n ningabong. Ao I a kamotirawa te auti.